Idi panawin na pong Jesucristo gapu karigitoy ay na panagsagaba idi. Taligiti kabsat napapatag na intay amwen kas kay papanan igiti sorsorat. Tay di una nangal daw bauten iti yaay kadagiti Kastila iso iti nang parigat kadagiti Pilipino. Sinaganda iti Pilipinas na mauawagan. Isuda iti nangted ti Kristiyano Katolika bauten kadagiti panagpamati. Isu nga kabsat di kita abanag intayo sukimaten kadagiti kay papanan na ta bauten kadagiti panagsagaba kay pagbagana iso iti cross. Di kita kabsat awaten tayo kadagiti kay papanan na tay suda iti nangted kadagiti Kastila na marparigat kada tayo. Di kita agsukimat tayo kuma gapu iti pamati. Tanong mapantayo kadagitoy akay papanan kadagiti linaon iti Biblia kastoy iti kuna amabasa iti Lucas 9 iti 23. Ket kunkunada amin no siya sinuman a tao iti mayat nga sumurot kanyak kinunan ni Apong Jesucristo idi paglikudan na iti bagina ket alaen na iti cross na iti naldaw. So dita kabsat sukimaten tayo adalen tayo kaya tayo aya nga ibaklay iti cross iti naldaw dita kay papanan na. Tano agibaklay ka iti cross kay naldaw baka ibagada ka ngaguyong pay. Ken awat ti makaramid dayta ngayon na ibagbaga nga ibaklay iti cross nga inaldaw. Iso nga di kita kapsat sukimaten tayo kadi igitoy iti bagbaga na nga cross iso di gijay no may panggep iti linaon ti Biblia iso dayjay kinatangsit kinaparamag kinaagom managsao ti dakes di kita iti ibagbagana ngan tayo nga ibaklay kadagiti panpanunot tayo mutlaen saan ket nga ibaklay iti abaga. So di kita kapsat intay panunuten kadi ti kay papanan na kadagiti sorsorat isu nga dalon tayo ti kay papanan kadagiti linaon iti Biblia. Ta digiti kapsat haan ang makapadagsen no di ket tubngarin na kadagiti madingar aramid gapu itin tayo paningibaklay kadagiti kaman padungan tayo mutlaen. Iti mabasa iti Matthew 16 iti 24 idin kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. No siya sino man a tao iti mayat no may sumurot kanyak paglikudan na iti bagina ket alaen na iti cross na ket suroten na. So dito iti bagbaga na nga laen tayo digitoy a cross na intay basaen iti bagbaga na tapno maala tayo digitoy nga intay ibaklay a cross na. So digitoy adda anay surat iti Biblia. So dayta kabsat tintay ibaklay ngayon tayo suksukimaten gapu itin tayo panagsagaba. Iti mabasa iti Lucas 14 iti 27. Oray siya sino nga umay sumurot kanyak ket di nabaklayen iti cross na saan nga makabagbalin nga adalak. So dayta ti bagbaga na Apong Jesucristo idi ngan tayo nga makapagbalin nga adalan na nuhan tayo nga suroten ni gitoy nga addang na kadagiti kay papanan na. Ket mangalati sa bali apaset iti aramid 3 iti 18 ngumkas impakaamu iti damo iti Dios iti damo tingiwat kadagiti amin a mamadto iti Kristo na agsagaban to ket tinungpal na. Isu dayto kapsat tinungpal na digitoy asursurat baeten daytoy apadto. So kadito kapsat ipapaabot ko
gapo iti online iti Facebook tapno maawatan nyo kadagitoy akay papanan na ket agyamanak digitoy ngay sinagsagaba isumo digitoy tintay sagabaen ibaklay gapo itintay panangadal iti kay papanan na ket agyamanak iti Diyos Ama amanakabalin iti suamin. Amen.